Good morning! Good morning! Henry M. sa Pinky on, tutok lang sa DCGB, Pon Agas Tabanggi, DCGB Sa pagmata mo pagkaaga, pagtyaga-tyagaan mo sana. Minsan na horohod dyan kita, minsan man naaatabon pa. Pero si Henry M. na uugma, taka mo yaon pa. Nagahalat sana na magpuon kan programa Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, pati na sa Pinky on, tutok lang sa DCGB, Pon Agas Tabanggi, Henry M. sa DCGB an masirbi. Lol, good morning. Hi. Hello, how do you do? Good morning. Good morning na. Kumusta? Hali po sa Isaiah 65:1-2. Nagsabi ang kagurangnan, andam ako kaydto sa pagsimbag kan mga pamibi nin sa kong banwaan. Alaga day sinda namibi. Andam ako kaydto, namako aninda ako. Alaga day lamang sinda naghinguhang hanapon ako. Day namibi sako ang nasyon, maski andam ako sa pagsimbag nin uya ako. Tatabangan ko kamo, danay akong andam sa pag-ako kan sa kong banwaan. Ang mga tawong padago sa paggibon maraot, asin paglakaw sa sadiri nindang dalan. Yeah, thank you Thank you. Good morning, gari talaga ngaya aranin ang sweldo ta manggaya-gaya ang pagkaaga. O baka tapos na so COC mo, ready na to file. Latoson ta ka dyan na Will Manalo naman nagkarisipan mong sarawayon ka na. Puro pundudo dyan. Diba? Kaya naugmaon sa kita sa pagkaaga. Sabi ni Dan Orense, maugmahon kitang mga Pinoy kay Heidelin Diaz o Heidelin Diaz kung nasungkit niya sa first gold medal ever kan Pinas sa Tokyo Olympics 2021. Parakpakan. Bad news as per Okta Research Group. Recommendation daw na mag 2 weeks lockdown ang NCR buda iba pang parte kan Pinas na grabe ang patakot kan Delta variant. Ako sa iling ko dapat magtalaga sakripisyo talaga kita kaini. Nagalangkaw tabi ang kaso kang Delta variant sa Pinas, di ba? Nagalangkaw tabi ang kaso kang Delta variant sa Pinas, Happy listening po sa mga taga Bitano. Oy, kay Kagawad Willie Hilig. Always nakamonitor sa DCGB from sign on to sign off. Talaga. Thank you. Kagawad sa Bitano si Honorable Willie Hilig. Good morning. Sabi po yan ni Manay Merly Caceres. Tano Ayala sa Buyuan at tabon mata na si Tano. Alright, sa mga birthday celebrators natin Pabati po sa mga taga-barangay Matnog, Daraga, Albay. Yan. Maray nga nita nagpundo ka baka mag-uran. Sarawayan din. Mauran nun. Pagkaagahens. The Placers and VKD of Salugan, Daraga, Albay. Yeah. Okay.
Ask ko lang tabi kung bakit nawala ang program ni Father Bots. Bakit nawala? Hindi naman po nawala. Hindi ko po alam kung... Wala man po. Alam po si Father Bots. Listening to... Okay na to. Okay. O, bueno. Okay, text na po ang mga birthday greetings, ha? Sisi pala ng gana sa promo niyo yung Jim's Coffee. Ay, di pa po pigpapadala sa kuya sa winners, ha? Di pa tabi ka padala sa kuya sa winners, tabi ka na yan sa Jim's Coffee. I-text ko, i-messenger ko tabi, so ko appreciate, ha? Alright. O, bueno. Report tayo. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, kay ba po si Jimmy Nasalita. Oras, mga tugang 15, makalipas ang alas 5. Dinaga. Jim, good morning Jim. Pasok. Yes, salamat BB. Maray na aga sa mga parantabay. Thank you so much data BB. Ayos na. Ayos na? Oh, welcome nantig. Welcome. Sa mga dagdag niyan tong bareta, sa liwat na naman uminatake ang mga maringisunon na balod, maparos, Sus sa kadagatan kan Piuduran ngunya na maaga. Oho. Kini ang informasyon na kalab kandi si GB nyo sa MDR Rimo kung sa iabisuhan ang saradit na mga sakayan pandagat dahil magsugal na magpalaot para mangisira, delikado, ngunya na pagkaldaw. Dahil maintindihan kung sununwari na naman madurar ang subas kung ini, party ka na bagat, kung saan pinagsusuprir ini, nagkapirangal daw na, digdi sa kadagatan kan Piuduran. Mientras tanto, so Imbi Island Breeze na pinataob ka na kaaging simana, hanggang sa ngunyan mantinido na sa tahaw pagkan kadagatan dahil nakayang pabalik na doon giraray o imaigilid. Ang mangyayari kay sigun kay punong barangay Big Moya, kan barangay Ono Piuduran, sa Chap-Chapo na sa naini, pag medyo kalmada na ang kadagatan, nanganing mapa kinabangan pa lamang ang ibang pyesa kanasabing motorized bangka na luminubog habang pasiring ini sa Claveria Masbate kanagtalikod na daw. May gamit kaya ka na so lingawan ko sa apod kung paano patigayaon. Siguro wala appropriate na gamit diyan. Pero ito kang gamit na kung paano patigaya ang ulob. Okay. Basta yan, pa inidigdi. Iyo. Yan na, BBB. Ingat-ingat na sana. Dahil ang maukol na naman, maparos na naman ang kadagatan ngunya na pagkaaga. Tama. Jimmy Nasalita din si Jimmy News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa lawas. Mientras tanto, COVID update tayo. Update COVID sa Bicol Region. Ganyan pongal daw, mga tugang. Anong araw nga ngayon? Araw, ayun ang araw ngunyan, Jing. Miyerkules ngunyan, Miyerkules. Miyerkules pala. Miyerkules po. Une po mga tugang, ang mga bareta. 74 po ang dadagdag na kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. 18 po kaan sa Albay, 8 sa Daraga, 4 sa Legazpi, 2 ang Kabalig Ginobatan, 3 ang Baka kay Ligaw asin Tabaco Tiwi. Mientras na sa Camarines Norte warang nadagdag, Camarines Sur 36, Catanduanes Day asin Masbate, kay sinadagdag sa Masbate in Catanduanes. Sorsogon 18, 16 anom sa Sorsogon City, 4 sa Huban, 3 sa Gubat, 2 sa Donsol, Prieto Diaz asin Erosin Pilar Tagsaro. Mientras tanto, mga tugang, ang may saro man na reported na gadan. May sarong reported na gadan sa kasuhapon ang DOH. Mantang ang recoveries yung recoveries natin pira po so na uli ay walang recoveries. Wala akong nahiling na 92 ang recoveries, mga tugang sa kaso kan COVID-19. Sa kabilugan, ang Bicol Region may 3,239
na kaso nin COVID active cases kan COVID-19. Ano, so aktibo ini, ano. Yan na lang ang sa tuyang pinag-abangan na marahay. Ano, sana day na po magulakit na. Okay, so yan tabi mga tugang ang latest tungkol tabi dyan sa COVID sa Bicol Region. Mientras tanto, mga tugang, nagpapadagos ang pagbabakuna sa mga senior citizen. Hindi po sa tuya na palibot. Pero oni may announcement tabi si Mayor kan mga barangay tabi na dapat na ma-schedule ngunyan accomplishment sa mga accomplishment pa lang kada barangay ini. Baday ki schedule sa barangay na naipost ang alkalde. Kami naghaharap po tabi sa tuya. O anyway, mga tugang iyan pa mga buhay naman ng Bareta in the morning sa DCGB. Mientras tanto, Al Armario na sa linya. Pading Al, good morning. Go. Hello. Good morning, Yes, go ahead. Ginalugod political issue ang problema sa kawarin ng kuryente. Walong bola na digdi sa sitio Anunang ng barangay Humapon, Legazpi dahil sa utang kan barangay Power Station of Papa sa APEC. Sinabi ni Kapitan PG Ariola na haluyo na sindang nagbabalik-balik kay Tuba kay Mayor Noel Rosal sa APEC at hindi pa pang mga pinudurulong nindang politiko na nenot daing aksyon. Pero kanya na aranina naman ang eleksyon, nagkaragawa na sa pagkataon ng aksyon na matawan ininin magreparo at problema na iba ng koordinasyon sa barangay council na pinaluwas lugod na ang barangay council na so nagkukulang din aksyon. Tulong mga rasones kung nagkautang sa Papa at sitio Anunang. Ngayon, pagko-updated at bulan-bulan na bayad sa APEC dahil may mga konsumidores man pala na dahil nagbabarayad. Mandua, nagparapatong din surcharge at APEC dahil din update so bulan-bulan nindang bayad. Pantulo, ipinatong pa so system SOS. Kaya sa sumada, aros talagang aluminang kawon ang naramot na sa more or less mga 800,000 at utang kada sitio Anunang. Nasarong simana, biglang nag-abot digdi sa lugar si Mayor Rosal, karibanan si Kagawad Alvarido at si Kapitan Ato Valladolid Cantaysan. Pero daing koordinasyon kay Kapitan Ariola, nagpa-meeting sa ibang konsumidores direkta. Sa informasyon na nasangkap ng DCGB News, ipag-kontribo ang kada konsumidor ng 2,000 pesos. 2,000 pesos ang kada konsumidor. At sabi, pinangakuha na ni Mayor Rosal Sutana sa utang para masolve ng problema ini, ma-restore na ang kuryente. Ang sabi ni Kapitan Ariola, asperman ini sa mga tultul na nagbabarayan dahil naging paborlugod sa mga na nagbabarayan. Sana dapat obligaro naman so mga may utang para bawas na lamang naman sa kapilugan na utang bago magkorong-tribo. Pero anyway, may kapasalamatan man kada mga residente ang naging aksyon na ini kada grupo ni Mayor Rosal. Kaya iyon ating alat nila na kung magkorong-tribo sa mga konsumidor, kinsing adorosmin, madagdagan ini ni Mayor, masolve ng problema, at least ang sakripisyo nila sa naog na nin 8 bulan, ma-resolvera na lamang ng yan, mga may tumo na dungo ng ibang konsumidor dahil sa nagkaraga sa gasira. Pakidumanon mo tabi padingo niya na aga si Ma'am Joanna Bulawan.
Ini ang gusto kong makauron mo niya na agad. Dinumana ini kasuhapon na raanji ugaring nasa luwas da. Ano? Yun, kasi nag-orong kami, duman ako sa inda. Interview ang tatabi. Gusto ko siya tabing ma-interview. Ako, abo ko nang balikan iyan ng mga issue ng kung paano nangyari yan. Ang obheto tadigdi, masolusyon. At ang ihapot naman sa na kay Ma'am Joanna, kung kaya nindang i-raise itong 2,000 pesos per member, na ang deadline gari August 15. Ano? Tada interview ito magkakang kasapon si Mayor Rosal. Ang basta ang obheto tadigdi, magtarabangan para may balik ang kuryente. Abo naman nga ni magpalatarap si Joanna. Loyo kaming oron. Oh. Paano yan? Hinapot mo siya kung kaya nindang nakuan, kaya nindang i-raise ang 2,000 per ano yan, per member. Yun na yan, sa pikororonan kang yaon si Mayor. Dahil naman yung problema dyan. Dahil kayo nga nindang i-raise ito. Kung kaya ninda itong i-raise, babalikan ta sinda sa August 15. Ito ang deadline eh. Tama ba ito? Gari August 15. Ito ang deadline. Pag na-raise ito, nakasuapon, kauron ko man suapek si Ma'am Hazel, so in charge kang bapa. Ang concern dyan na saro, kaya dapat lingawan din daan mga puro politika kung ano-anon mga ang solusyon tadigdi, masolusyonan ini na mabalik ang kuryente. Sabi ni Hazel, so proposal kang barangay na, garo sa bapa gayod, so proposal kan bapa na, so gusto kan apek na 70% kang 800,000 mabayadan, ito ang garpigihinguhangon yan. Ikadua, ang oras na ma-raise ito, na pambayad na ito, dahil naman haliw na subapa diretso. Pag nag-restore ang kuryente, i-connect na direkta sa poste kan apek, bako na sa bapa. Ngani na su mga residentes dyan, direkta na magbayad sa apek. Ito ang concern ta dyan na diretso magbayad sa apek. Tangani na matapos ini na problema na kasapon baga may nag-share kayan, ang bapa talaga pag naglangkaw ang systems losses, talagang dako lang chance ang malugi ang bapa. Man talaga kitang pwedeng basulon diyan sa nagpadalagan sa bapa konsisay. Kung nahiling ko talaga sa problema, tapag naglangkaw kibigla, talagang yan, ang kilowatt per hour, may problema talaga ang bapa. Taday mo mahipnuan, so sobrang konsumo, naday mang kinonsumo kan mga tao. O yan, so paliwanag kan saro na mga daging presidente kan bapa sa Rapo-Rapo, so pag-share niya, which is tama, so paliwanag ka ito. Ngunyan ang hapot, ano ang solusyon sa problemang ini? Di bang kita matutok? Iyan ko ta ang kwanta ta. Nganing nadadangog mismo kan mga residentes, iyan, na i-facilitate na concern na yan. Tangani na, mabalikan ta sa Pizza 15, unin na so naging lockdown kan barangay. Ano na so gigibon kan APEC? Boda so APEC man, susunod doon daw nindaan sa indang pangako na i-connect ng diretso sa kuryente, oras na makabayad kan 70%. Oh, yan ang iyan ang garo dapat na na direksyon ta. Given na iyan na dahil nakabarayad ta na putulan nga ni. Diba? So solusyon ang focus ta digdi. Di kita kipigbabasol digdi di kitang babasolon digdi. Di kitang babasolon tabi digdi. Kaya bako na magkalkag kan naging problema kong nata pag pigpaparaluwas ta iyan, maluwas may nababasol yan. Di kita mabasol. Solusyon ang pigaanap ta sa problema. Alam ko na lang sa business kakayanan nito yun, nasa Ororo na tinawan si David Time. Yan ang sabi ni, kawaran mo si Madam Joanna Bulawan? Yan ako naman. Ano ang sabi na kaya nindang erase 2,000 pesos kada miyembro? Pinaluwas na ikuha hanggang tao ta, yun na yan. So mga siguro duman, dapat iyon. So request na mayor na erase ini, magtarabang kita, nadadagdagan ngayon, yan ang solusyon niya. O di, babalikan mo siya sa kwan, balikan mo tabi siya sa August 15. August 15. Kung ano na yan na kung na-raise ninda ito ngani na makwanta makatabang kita dito kung nalibawa dahil ma-raise kaya gusto ko tang mahapot siya kung talagang kaya ito pwede tabagang arapodan sa Congressman Garbin sa kong Joey so iba pang mga pwedeng dumisponer na makatabang dyan kaya rakman kan mga ako kaya anairakon ako sa mga tao na dahil kuryente sa lawag na kianam na bulan kumbaga andong kampano na si Ariyo dahil sa kakakuan, ito ko dapat mahidali na part na ito.
Ayun na, kasi babingan Yan ang kaduman, maniklo mo talaga sa balikod. Maray, so, O natatahabo magpa-interview na Madam Joanna. Amo na yung magpartahan ka na, harap naman ang issue. Kundi, susolusyon na kita, susolusyon na nga kita. Ang sabi ko nga ni kay Angie, kang pinadamanan ko kaswapon, dahil naman ako mahapot kung napaano, ano nangyari. Iyo masadang ihapot ko na napagkasurundoan kung marilis itong 2,000 tapos na Yun na sororo. di kaya erase Nalatot na. kaya erase sa pitsak at sa August 15. Oo, ayun na sororo. Sige. Di hanggang na sa nakita digdig. Ang katakaw ng dinadalig-dilig, siya pa ka. Oo. Okay, sige. Babalikan ta si Ma'am Joanna sa August 15 ano. Kung na-raise na so kantidad, kung nababalikan ko man si Mayor, kung paano niya ito hahanapon man na kantidad na ito. Tas sabi niya kasapon sa interview, taday man pwede i-charge yan sa lokal na gobyerno. Bawal. Kundi magibo siya kipaagi kung paano ito, balat na nga pagtiripon-tiponon ta so kantidad, naka-contribute naman para matipon so 70% na pigahagad kan APEC. Yan sa paliwanag niya kasapon kang interview. Buda babalikan taman so APEC kung ano na so pag nakabayad na, kung sa pangako ni no rin magigibuhon na may balik tulos ang kuryente. Yan ang nabangan. Pag hindi, tama, katarabangan talaga yun Pag hindi kaya kita talagang keyboard nila kan iba-ibang grupo. Okay? Sige. Nabangan na sa natabing at update yun Okay? Yan ang informasyon na live sa area. Alarmario. Thank you. Oras sa Pilipinas, 5:31. Mga tuga. Iyan po ano ba ito ta dyan sa sityo anunang ano? Nagkataon kaya, ako talaga, dahil ko aram na nagmiriting pala dyan. Nagkataon na kasuhapon ba ya ito? Ano tungon yan, Jay? Lunes. Garo Domingo ito. Lunes. Kasuhapon, di ba? Kasuhapon may nag-text baga sa kuya na habang nagprograma kita sa Morning Hirit, may nag-text. Habang may nag-text. Kaya nabuting kayan tayan. Pero talaga mga tugang, sa totoo lang, lingaw ko buda, baka na-report man digdi sa mo, pero dahil ko talaga aram, iyan, naiga palang kiarog ka ano nangyari dyan sa sa sityo anunang na iyan. No? Na daing kuryente dyan. 7 bulan na, Disyembre pa hanggang ngunyan, di ba? Na-facilitate nga sa ibang kwan dyan, sa ibang mga barangay. Di ba? Ngundi ko talaga aram Ngoy kasapon ko lang na araman. Kaya naghinguha kita. Ito pala, nagkataon na nagpa-meeting dyan sa Mayor na may nagbunoto-moto nga ni. Tagaro din nakapaana paaram so iba. Mga tugang. Kaya yan so nangyari. Pero gayod, ang pakiuron ta dyan, kay punta, regardless kung ano man yan, ang gubeto tadigdi, may balik ang kuryente. May balik ang kuryente. Tabi, mga tugang sa isyong niya. No? Okay, so nangako iyo so palap ni Padingal kay Ma'am Joanna Bulawan, hinguhaon. May oras man para makatipon kan 2,000. Pero kung unfair nga duman sa nagbarayad na, kung may mga araw ka na kung ano, ay ibang uroron ito. Ibang uroron. Okay? O sige, babalikan tayo yan mga tugang na isyong yan. Ibang uroron ito kung paano nga so nakabayad? Di man, pwede ito pag-ururunan. Diba? Pwede ito pag-ururunan. Diba? Dahil man talaga i-restore kan APEC kung kung may mabayadan itong kantidad na ito. Diba? Sa araw kang ginibunin na duman sa Garibaculod o duman sa mga barangay, naghagad kan so initial na down payment tapos pagbarayad, pig-charge na lang giraray sa bill. Pero kung may mga nagbabayad man talaga sa BAPA, hindi magururon sinda dyan. Importante, may balik sa kuryente kung paano. Okay? O bueno, may sandali lang, Ange. Alas 5. Si Angie, ako na logod. Ilog ko muna logod si Angie. Tahali ka, pina-follow ko sa hapon, hindi duman Bago ko ilog si Padingmar. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Duman man ano nga kami. so nangyari pag follow up nindo duman? Nagduman kami, VP, and nagpasiring kami sa barangay hall. Garing ang nakaon kasi sa mga
Opisyalis lang duman kami pig-asikaso man si Kapitan. Mm. Refer kita duman ka sa nasabita ng persona. Pag bisita mi duman, talagang so mga nagkaragayan ng residentes, iyong agrangay, although pag-abot mi duman sa harong mismo ni Miss Bulawan, wala sa duman dahil lang sa may pig-asikasong importanteng bagay, Aha. nakauron mi sa aki, tinauna lang sa number. Nag-reply So- sa imo si Madam Bulawan? Pigbalo kung i-text ka so udma ka so di kita nakaka-aki response VP. Oh, tas sabi ba gani, padingal ka ron niya na kaso hapon si Madam Bulawan. O kasubanggi gayon, kasubanggi. Oo. Alam pa kasubanggi. Kaya gusto ko man saraw masanang hapot ko kayang erase so 2,000 pesos na pig-request kang lokal na gobyerno. Yes. Diba? Yung masana ito ang gusto takotang makudi. Sabi ba gani, padingal, hingo haon daa. O hingo haon. O di, abo naman kita magkulit kay Mambulawan, baka ulit-ulit naman yung DCGB ni. Tinawag ko pati sa guide question naman sa aki. Ano? Sa guide question ta ko ta. Tira naman mo kang ihaputa. Yung masana ng ihaputa kung kaya itong erase. Kung iban, mag-ibo naman kita kiputa ko. Ay, di nga niya po kaya. Mahanap kita kiba na pwedeng makasurog. Di ba? Oo. Tapos siyempre, ang ngunya nagluluwas na ang bula yaon sa mga konsumidores. Batang ngunyan baga. Ano ini, ano nga nang pandemic ngunyan, medyo magabat-gabat ang ang 2,000. Medyo, ano yan, medyo baka... Sabi ni Mayor Kasuhapon, hanggang dapit sa August 15, na maray sa 2,000 kada miyembro. Ayan ang kwanta, ang concern ta. Yes. Na ito bata dakol mga kun bagang paghanap buhay ngunyan dipisi imbis na itipon mo diyan ipagkaon na muna pagkaon pangangaipok ang pamilya ang dapat mo kaanak kanon ang ano yan ano ang dapat ilingon nya paano nga kami nga nagbayad na nga kami ay ito nang problema duman kung paano na ito na nagbayad na isip may record man kan kung nagbayad na. Record man kayo. Di ba? O yan Yes. ang ilingon ta na kuwan dyan na sistema. Kay Rakman, kan mga, kung mag-iriwal sila tungkol sa mga politika kung ano-ano yan, luwas kita dyan. Ang purpose talaga sa mga residentes na nailawan in kuryente, na daing kuryente, ito nagasakripisyo hanggang ngunyan kung ano man ang sitwasyon. Acknowledge tama na dahil man nagpabaya sa barangay. Si Kapitan talaga, pursigido palan ka ini. Balik-balik sa APEC, nagduman kay Mayor, nagduman sa Konsain, pursigido si Kapitan. Actually, si Kapitan, susugduman sa mga report nindo, dahil man pinabayaan. Dahil man pinabayaan ang problemang ini. Sige-sige man sa iyang kwan, sa iyang trabaho. Effort niya. Diba? So, effort niya, talagang dahil mo matatawada na nagkaigwa ki lakdang si Kapitan. Oh, diba? So, ano yan, sa mga aksyon na ito, pero hanggang ngunyan dahil sa kuryente. Wala. Oh, di ba? So anong gigibuon ta? Yan ang pwede tang ma-i-officer na mag-coordinate sa iba-ibang mga kababayan, mga official na pwedeng makatabang. Yeah. Okay? O sige, kumusta dyan? Anong bareta? Anyway, VP, good morning, Giraray. Good morning sa mga parantabay. Sa ipapuan niya tong bareta sa Rong Bicolanong wanted sa rape, na nadakop sa Valenzuela City. Sa impormasyong ipinaluwas kan Kampo General sa Minola asin basado man sa report sa Indakan Sorsogon Police Provincial Office na arestar si Samalinta Valenzuela City ang akusadong si Warren de Tablan i Joquino, 50 anyos ini na lalaking residente kan Barangay Lupi, Prieto Diaz, Sorsogon. 7 taon na nagtatago na ang persona ini sa mga otoridad matapos na sa angatanin kaso may kinaraman nga sa rape ni sarong 10 anyos na babayi digdi sa Bicol Region 3 taon na nakalihis. Sa bisa kan warrant of arrest na ibinaba kan 5th Judicial Region RTC Branch 54 kan Gubat Sorsogon kan nakalihis pang Oktubre 29, 2013 para sa kasong statutory rape na naarestar asin wara ning piyansang itinalaan para sa iyang paramientras na paglaya. Sa ngunya na sa kusudyan ini kan mga otoridad asin sigon sa PNP Bicol Paragos and Expressos nagigibuhon ninda para magkadarakop na ang mga wanted na persona digdi sa Kabikolan na haloy nang nagtatarago. Sabi VP ang impormasyon hali sa Kampo General sa Minola, Ans Galero, Henry M. in the morning. Henry M. in the morning.
oras natin, 5:39. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pading Mar, good morning Pading Mar. Kumusta dyan? Sinakripisyo. Sinakripisyo. Ano? Sinakripisyo ni Pading? Pading Mar, good morning. Go. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Department of Health nakapag-rehistro ng dagdag na 7,886 na kaso Salbata. kahapon. Bako yan Padimaray na baretangan talaga. Naglalangkaw ang Kasapon, kaso sa Manila, 6,000. Sobra 6,000. sa Cebu, sa Laguna, asin sa Cavite. Ngunyan, sobra 7,000. Roger, Sus. ang projection kanikang Okta na posibleng umabot ng 10,000. Oh my God. Ay, ang recommendation ng Okta, magkaigwa ng Oh. circuit breaker. Yes. Anong pa di piga-attribute iyan sa Delta variant tapag increase? Roger. Attributed sa kwana sa Delta variant. Roger, tamay community transmission na. Oh my goodness. Okay. Okay, mientras tanto, circuit breaker lockdown sa NCR, pagrekomendar kan Okta Research Group. Pero ang Malacanang, abok kay ni. Si Secretary Doki, gusto kay ni. Oho. Kung si Sayan gana dyan, haramon to sa masunod na aldaw. Ayan. Oh, yan ang abangan ta. Oho. Mientras tanto, padagos ang pagdagsa kan mga pag-umaw kay Hedilyn Diaz, kasabay ang mga reward. Iyo, karapat dapat man talaga ini. Roger, Mhm. sa 97 years na quest kan Pilipinas para magkago ng gold medal sa Olympics, Oho. nangyari sa ano yan, panahon o kaya di kay Hedilyn Diaz. Yes. Very good. Kaya 33 milyon ang cash, Oh, igwang 14 million worth na parong o kaya pangyayari. kondominium. The best. Tapos ikwa pang nagdudugang na mga, sabi, matao man ang Malacanang nin, milyon-milyon matapos na isangkot kay Tony Panelo kan Aha. 2019 si Hedilyn Diaz, naka-intra na duman sa Matrix kan pagpapatalsik ka presidente. Oh. Sabi ni amigo mo, ay di Mm. ko kaya aram yan. Taro lang yan, expose man di ako ngaya. Ay di ko yan kung narumduman na ako nagtaramkaan. Okay. Eh, Sige, patugot. si Salman, mo tulo si, binati tulo si Iyo. si Iyo. Hedilyn kay itong nakahaging banggi. Yes. At yung sinabi na nagtaunin na kulang onda sa Pilipinas. Very good. Alright, so, ang mga sambuangkin nyo, padagos ang pagrukyaw, as in, pagtaunin, pagbati. Taga-Sambuanga ka pala niya, no? Roger. Taga-Sambuanga. Pero ining miyembro kan Philippine Air Force, Sargento. Okay, sa iba paligti, palasyo nagdistansya man sa pagsangkot kay Hedilyn Diaz sa Matrix. Mantang kaso nin COVID-19 sa Metro Manila, padagos ang paglangkaw. Ay, nako. Okay, sa iba pang mga impormasyon, asin pareta ko niya na pagkaaga, ang padagos man na pagtugaygay, akan mga health workers na sana, itao sa inda at mga naipangako. Oho. Bako ngayang pasalamat sana. Yes, yes. Ako yung pasalamat na dapat kaya sabay. Alright, so far BP, yeah, may tarong digdi sabi ni Villapuerte, Si Sen. Villapuerte, si El Rey. Congressman El Ray. El Rey. ganda na ngayang economic chat-chat. Pusip. Ano yung maniya pinagulambit ang presidente? Iyo, adi. Pero ang sabi man ni Congressman Pido, bako ngayaan Kongreso madesisyon kaan, so tawo, Iyo, adi. bako man niya ang presidente madesisyon ko, di so tawo. Oo. Iyo man, apunan tado si Kung Pido taon. Yeah. Oh, iyo man, di man ang ganda mention ha. Roger, ang Economic dinension chat-chat. ba- Oo. Ang dinension, sumanga nakapintingon yan sa Kongreso na ngaya Foreign Investment Act. Oh. Asin yung iba pa, nagkatuloy ito ng mga propestong lakdang. Yes. Pero sa economic Yes. chat, sila inasambit.
Yes, totoo. Iyo mananggad. Uni pa, BP. Oo. Tugod ka Na? na yung mga bakunado, isipararan to kawan sa mga day bakunado sa restaurant man o sa bus. Yan ang headlines. Halit Sisi nagsabi ka padi. Ha? Sagsabi. Oh, may mga recommendation ba kayo ni? Si, May recommendation. sa entrepreneurship. Subakonado, Ayan. ibang tukawan. Paran. Kung makaong kay baban ang tukaw na rin do. Pati sa mga parlor owner. Oo. Sa mga, ano yan? Iba man. Ngayon, kung bakunado na, dako lang yung espasyo sa restaurant. Oo, kung bako. Kung lako nga bakunado, dito sana. Pero nga sa nangyayari, so no smoking sa smoking area. Gani bako man maray. Ayan. Pero sabi kan, malakan niyang garo, ako ngaya tama. Bako maray. Magkakarimok na yan eh. Pati na Iyo baga. implementasyon. Iyo baga. Sabi man ka, diba? Maray nga iyan, tangani ngayang maging ariglado. Kaya nga mga ulakitan. Oo. Ang mga matalion. Maski nga ni bakunado ka, maulakitan ka pa man giraray. Pero dire, Kaya kaya lang, nga, bako sa nagulpi. kaya nga, si Pararta ngaya. Dako lang ribo ka. Headline Senator kang PYC Enterprises na napakarap Gabaya. ng kitaan dyan sa tambangan kang LTO in LTFRB Regional Office sa Purok dos Rawis, Legazpi City. Aha. Hanapon si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Basta radyo, i-PYC nyo yan 24/7, konektado ka kahit walang load. From News Base, Mardelat, dahil ni Mang Bukonoy. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Pangyayari Enot sa mga morning baka. hirit. 15 bago mag alas 6 ni Naga. Paningit sa morning hirit. Mga tubang, mga dagdag na kaarawan sa morning hirit. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Yan po nga daw. Aram daw nindo kung ano ang mga naging practice, mga tugang sa pagboboto sa mga eleksyon. Sigun sa informasyon kan mga nakaaging panahon duman sa Roma, an ancient Rome na pigapo. Ang gabos daw ng mga kandidato nakasulog mga tugang nintuga. Pag nangangampanya daa, nakasulog kituga para madali mong ma-identify mga tugang kung sino kandidato. Sa ancient Rome databi, pinag-require na magsulog nin tuga, puting tuga pati, white toga, ang mga kandidato habang nangangampanya, sibiniman sa pagabugtak nin pag-anon, kin mga poster, sinibapa, kan mga panahon, ang tataramo na kandidato, candidate, hali po mga tugang sa Latin word na white. Kaya pala nakatuga ang mga kandidato na puti. Sabi digdi, in fact ngaya, the word candidate itself comes from a Latin word meaning white. Kaya mampalan. Digdi sa Pilipinas, pag kandidato, madali mong mariparo, Jing. Sa nakatsaliko. Nagkatsaliko. Sa ibong nalado, mga tugang duman sa Greece. An ancient Greece kan panahon mga tugang, ang mga Sparta duman, pinag-require tabi na mag-agom sa edad na 30. Asin pag may agum ka na, mga tugang sa edad mong 30, saka ka sana pwedeng magboto.
Pero pag day kang agom, mga tugang automatic, mawara puan sa imong karapatan na makapagboto. Inda kung ano ang rason, kung nataarag po kaan, mga tugang ang paliwanag. Dapat palang before 30, mag-agom ka na para makapagboto ka. Kung day ka po kiagom, day ka mga tugang makakaboto, automatic, mawara databe ang karapatan mo na magboto. Kaman, adi. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Mientras tanto, Renz Luna nasa linya. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad tabi VPS na maray na agas ng mga parantabay sa mga tugan niya itong mga bareta maabot sa 94,000 pesos na kwarta. Pinagtutubudan na hinabas ni sarong empleyado ni sarong trading company di sa barangay Banyag, Daragalbay. Ang biktima iyo ang si Anaceli Semira Banog, 24 anyos, surang agom, branch manager in sarong trading center na yaon dyan sa Proxete, barangay Banyag, Daragalbay. Sinsigon digdi sa Pulisya Blatter kan Hunyo 26 kan uminali sa indang kumpanya sa iyang assistant ay nagngaran si Ninoy San Vicente E. Palmeno sa legal na edad warang agom mas residente kan Balyong Tulay sa Bangkalabanga, Camarines Sur. Asin uminali ini sa indang kumpanya ni warang consent o tayo nagpaaram asin biglaan ng paghali kan nagkiguan ng inventaryo ang naunambitan ng biktima sa kwarta kan sa indang kumpanya na pag-arawan na sarong drawer na kung saan ininganing assistance na ang igwang access na kung saan nawara na ang maabot sa 94,620 pesos. Asin sa ngunyan, padagos pa ang pinagpapagigibong follow-up kan mga otoridad para mahanap ang nambitan ng persona dahil ta iningani sarong kumpirmado na theft incident na nangyari dyan sa Sarong Trading Center sa Barangay Banyag, Daragalbay. Yan ang mga barata ating italuwas. Renz Luna, Salamat, Renz. Sabi ni Ninong Celso, good morning ngayon, oy. Igibaga ngaya sa tuya, iyo man. Ang kandidato baga ngaya, sige sana ang tuga. Iyo man ang ito. Pangyayari, dumampalan sa Roma, sa ancient Rome, muna sa Greece. Araw ka itong patakara, nakasulog kituga. Pero sa Pilipinas, Jing, ang satuya, ang kandidato, hindi po nakasulog kituga. Sina po nagagamit kan tataramon para magtuga. Awinda, pangyayari sa Mauraro. Advance happy birthday kayo. Good morning, tabi Ninong Celso. Happy birthday po kay Raymark Mirandilla Malate ng Matnog, Daragalbay sa July 30 at kay Awi Mapa, July 31 ng Balaguer Street, Daragalbay from Sisters and Brothers Mapas Family. Okay. Kapitan Toy Barajas, padi. Maray na aga mga kabarangay Sagpon. God bless us all. Sabi ni Kapitan Toy. Sabi ni Nomel Dakulon pala ng premier pag naka-gold ka sa Olympics. Pwede pa daw kita VP makahabol. Anyway, sa pizza 8 pa man. Ang tapos, tungka kita uloksong tinik. Noel, gari. Kau ni daw tabi Noel Kibunay. So, kau din diyang Kibunay. Magtarom-tarom lamang naman. Baka ban po matabangan nindo na mababa pa nin 2,000 taga magabaton sa... Iyon nga ang gusto kong maihapot ko. Ay lingaw, may nagtitext dig Jing. Baka ngaya po talaga matabangan kan DCGB maski dit na makabaraba sa tuki tabata daiman kitrabaho ang residente. Iyo nga niya gusto ko tang ihapot kaya gusto ko tang makauron si Kwanta. Dapat may nagfa-facilitate kay ni, diba? Dapat may nagfa-facilitate kay ni na taang hapot ako ta kay Madam Bulawan kung kaya po na ang 2,000.
Sa kung magtaram si madam na day kaya, di itaram ta kay mayor. O kung sa'yo na pwedeng makatabang. Kundi abo naman da po, kaya pasensya na po kamo. Ang 2,000 da magabat, dapat po may nag-facilitate kay ni nahapot sa mga residentes dyan, kaya ta ang 2,000. Oh, di solider nang matarap. Ay di po kaya, itataram na duman, na day kaya. Diba? Iyo ko ang kwanta, ang purpose ta tungkol dyan. Kung gusto talagang ma-interview ko si Madam Bulawan dyan sa umapon sa anunang o araw kayo na may nagtitext digdi. Ano ang general sentiments tabi kan gabos na miyembro kung kaya o dai. Diba? Oh, iyan ang kutang gusto kong makuan eh. Anyway, tawan ta kipagkakataon, baka next week balikan ta. Gusto talang mahapot kung kaya ito talaga. Ano nga may nagtitext na baka kaya pwedeng babaan sa 2,000. Oh. Bako Jing, may punta Bako Jing. Advance happy birthday po kay Franz Adrian Buaraw bukas sa San Pablo, baka coming from your mama. Nagpabaksin ka na. Ay, day pa po ta. Baga, A4 baga kami. A4 baga, nasa A3 pa sa ng vaccination ngayon. Ako talaga, mapabakuna pa ako. Kaya lang, nasa A3 pa sa na baga, kaya pasalamat ako kay Lord, taday po kita ki comorbidity. Diba? Kaya, A4 po kami. So iba na yung comorbidity, nasa A4 tabi ang kwan, o ang, ang media, nasa lista baga. Happy 26th birthday po kay Sarah Daniel Candel Rosario Santo Domingo Albay. Salamat po. Day man yan nag-attend kang meeting ni Mayor, wara man sinda day na ako mabasa kay ini ha. Day na ako mabasa kay mga malanit. Pondo. Pondo ha. Day mag-iriwal. Importante magkwanta ini, magtarabangan ha. Good morning sir, halangkaw man po gararay subilkan apig paguna ko mababa. Congratulations kay Dine Melchor Vargas with honors Legazpi High School STEM from Mama and Papa. Sorry baka na-mispronounce ko ini. Denny Melchor Vargas. Baka po sa lang pagkabasa ko Okay. May nagtitext logo na pigdadagitan lang bay na data day kita magpasok kan mga araw ganing mga reaksyon. Maray na aga po, hapot ko lang tabi kung ano ang 7 years old pwede magrehistro sa Comelec and ano po kay Puan Darahon sa 29. Birthday niyang kay Puhan po Alright. Good morning Tabi, tama po ba sa Gibukan APEC na pinutulan kami maski wala notice of disconnection? Para saro pa lang na bill me tapos ang due date kang bayad sa Sabado, tagari saralao ng gibo ninda. Yung bagang piga para taramta, na ang koordinasyon kang para putol, buda ka opisina, dapat ayuson. Dain nagbarayad kang ilaw, tapos, happy birthday sa aki kong si Michelle Orinoco at Bagtang Daraga. Saka sa apo ko na si Ethan ay sa Acro Brigado from Mama Lola Miletro Brigado. Okay. Din pala. Sinabi na, nasala ako Din pala, si Din. Sige po. Congratulations sa Din Melchor Vargas. Din Melchor Vargas with honor from Legazpi STEM from Mama and Papa. Congratulations, Daddy. Okay? Bueno, pakibati po kay Fernando Trinidad, birthday ko niyan. Okay? Bueno, mga kaibigan, sa panahon ngayon, ayaw nating dapuan ng kahit anong sakit ang pamilya, di ba? Kaya araw-araw mag-United Home Vitamin C Tab para tulong iwas sa sakit at mabuti ang kalusugan. Gawing consistent ang pag-inom ng vitamin C with proper diet and exercise. Consistent meaning araw-araw tulad ng ibang daily habits gaya ng pagliligo at pagsisipilyo. Pero sa dinami-dami ng vitamin C sa butika, United Home Vitamin C Tab ang dapat bilhin.
Gawa ng Unilab, kaya sigurado ka sa quality. Araw-arawin ang pag-inom ng United Home Vitamin C-Tab. Tulong para consistent ang resistensya powers ng pamilya. 2 pesos and 30 centavos per tablet SRP sa iyong mga suking botika. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Caunedo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer.
Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:09 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang mga baretang unyan aldaw, apat na vaccination teams kan Legazpi City Health Office nagbabakuna sa mga barangay. Water System Project inaguraran ngunyan aldaw sa barangay Bangkiruhan. Lockdown sa Metro Manila day pa napapanahon. Dainin dapat ikahadit sa salud ni Presidente Rodrigo Duterte ang nasyon. Sa ibang nasyon, clinical trial sa pagsalak kang Sputnik V asin AstraZeneca vaccine ipinaprobaran kang Russia. Padagos ngunyan ang COVID-19 inoculation program sa kan gobyerno lokal ng Legazpi City para sa mga senior citizens sa sin persona o persons with comorbidities dahilan sa pagpapaluwas ng mobile vaccination teams sa panginginot kan City Health Office. Sinabi ni City Health Officer Dr. Alec Fulbert Heliego na haros nasa kabanga na kansendang mga nasa listahan ang 18,000 na mga senior citizens asin pwede pang nabakunahan sa paagi kansendang aktibidades sa mga barangay. Sayang sinabi na kamautan kay ni na malikayan ang surusuan sa designadong vaccination centers sa mga malls sa Legazpi City Convention Center. Idinagdag pa man ni Heliego na igwasindan nin apat na teams na kumpwesto nin doktor, nurses, midwives asin iba pang volunteers na nagbabakuna sa mga senior citizens asin persons with comorbidities na day kayang magduman sa vaccination center dahilan sa saindang kamugtakan asin problema sa lado finansyal. Joint resolution kan apat na mga barangays na pigbabaha
sa Kamalig ipinareceive na kasuhapon sa DPWH Provincial Engineering Office asin LGU Kamalig sa pagi ni Kagawad Test Nusete kan Barangay Tagaytay. Jimmy Nasalita sa follow-up report. Konforme na ang mga may sadirinin umahan digdi sa Ligban, Gutob, Tagaytay, asin Barangay Baligang na matapyasan ni nagkapirang pidasoan sa indang pigtataranuman para magibuhanin access road. Nanganing magihan kan mga heavy equipment asin mga trucks na maharakot kan mga akadon na mga bagay-bagay kausan insiltation sa kasalugan sa naunambitan ng mga barangays. Dahilan kani anapat na mga barangay may formular ng joint resolution ang mga barangay officials kung sa ini ang pinagahagad kan DPWH, PEO asin LGU Kamalig parte kan na formalidad para maaksyonan na ang problema kanapat na mga barangay digdi sa nasabing banwaan kasudma mismong si Kagawad Test Nusete kabaan kan na barangay Tagaytay ang nagpa-receive ka na sabing resolusyon sa mga agency concerned para mapuna na ang diklaging sa mga salog alagad dan inuton mo na iyo ang access road para may maagihan ang mga trucks asin heavy equipment na mabuntog sa mga kasalugan digdi sa nasabing mga barangay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagbaba nin 35% ang numero kan mga senior citizens na nagpopositibo sa COVID-19 sa nakalihis na bulan. Ini ang maugmang pinag-anunsyo ni Dr. Aurora Teresa Daluro, Chief Regional Epidemiologist kan Department of Health Bicol Center for Development kung saan sayang ipinaliwanag na basado sa indang datos kang Hunyo 27 hanggang Hulyo 10, 2021 nasa 499 ang nagpositibo sa COVID-19. Mientras na kan Hulyo 11 hanggang Hulyo 24 nagbaba nin sa 323 na kaso. Sigon kay Daluro, nagpapahiling asin nagiging patunay ang nasabing numero na ang mga pagprioridad na mabakunahan ang mga senior citizens magkakatabang tanganing mapababa ang kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Siring man mas mainganyar ang iba pang mga nasa A2 category na magpabakuna. Sangon niya nangapudan si Daluro na magpalista o magrehistro sa indang mga respetibong lokal na gobyerno para sa schedule kang vaccination. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Iglesia ni Cristo, tinawanan nin pagmidbid kan sangkon ni ang panlalawigan sa indang ika-107 taon na anibersaryo. Ans Galero sa detalye. Bilang parte kan selebrasyon kan ika-107 na founding anniversary kan Iglesia ni Cristo, nagpasara ng resolusyon sa kinatawan Atty. Melissa Abadesa Arbedilla na mamidbid asin marikonesar sa nasambitan ng selebrasyon asin man kan na Iglesia ni Cristo mismo. Paliwanag ni Abadesa magkakanig usana nagibuhon ang nasabing lakdang nilang sa 107 taon nang nakapindog ang nasambitan ng relihiyon asin pigmimidbid man inikan gobyerno sa tuyang nasyon. Ang selebrasyon nakaangkla sa Acta Republica kung saan sarong Acta Republica kung saan pagsiselebrar ang aktibidad kada ika-27 kan Hulyo sa kada taon kung kaya pagsiselebrar man inidigdi sa probinsya kan Albay. Haros 2 milyon ang mga miyembros kan Iglesia worldwide, may 7,000 na kongregasyon at sigiguanin 156 na nasyon na kasabay digdi. Sigun sa kinatawan, aktibo ang Iglesia sa indang mga humanitarian services as in activities, outreach program, relief operations, sa iba pa, lalo na kung may kalamidad kung kaya dakula man ang nagigintabang ini sa mga albayano urong pangunya na panahon kan pandemyang COVID-19. Respeto asin pakikisamaro kan mga albayano asin man kan gobyerno provincial kan Albay, ang pipaabot mo niyan kan Junta Provincial sa paagi kan nasambitan ng lockdown. Dagdag na bareta, Ans Galero. Pinaglalaoman na maresolvera na ang kakulanganin supply ng tubig sa mga residentes kan barangay Bangkeruhan, Legazpi City. Ini sa rason na nakatalaan ay naguraran ngunya na aga ang ipinapagibong water system project kan gobyerno lokal sa resettlement site kan nasabing barangay. Sinabi na Alcalde Noel Rosal na ang gobyerno lokal nagtagaman in fondo
para maipagibo ang siring na proyekto sa kamautan na matawanan marhay na supply ng tubig ang mga residentes kang resettlement site. Si Rosal nang mangingenot sa inaugurasyon kasabay ang iba pang mga opisyalis kan gobyerno lokal sa barangay. Report mga tugang hali po dyan sa luwas. Al Armario nasa linya. Mas nainot pa ang pagpapagayon, pagbubuldoser sa gilid kansanog kaysa sa pagtiklag kansanog para mapagandaan ang baha sa mga maabot na pula ni Taguran digdi sa Legazpi City. Informasyon na sagap ka DCGB News, may aerial survey na kunyan ang city engineering sa mga harong asin istruktura na nakakaulang sa mga sanog magpoon sa boundary ng Taraga Legazpi sa Barangay Juanios Mario asiring digdi sa Legazpi Board o Boulevard sa Dapdap asin Victory Village kung saan ginatos na mga harong at yaon haros nakabalagtoy sa salog lalo digdi sa may Barangay Rizal and Lapu-Lapu area. Alo yun ang problema ini, anagadwara pa ng solusyon. Agin at pagdiklag kan salog, gigidaw kan mga tao mientras na ipanag-abot at tagkuhan. Ay bongga ni, padagos man at pagkalkal at riverside, diring sa may area kan Boulevard, sa may Dapdap, para gibuhon tinampo, napas na inot pa sa pagpreparar sa baha. Al Armario, DCGB. Day po kaya kan lokal na gobyerno kang Legazpi City na bayadan ang pagkakautang kan Barangay Power Association o BAPA sa sitio ng Barangay Humapon Legazpi sa Albay Power and Energy Corporation. Inang inako ni Mayor Noel Rosal sa pagkasabi na day pwedeng kuhaon ang fundo kan gobyerno lokal para ibayad sana sa naging konsumo kang 171 na residentes digdi. Dahilan kay ni pinag-inganyar kan alkalde ang mga miyembros kan BAPA na magpreparar nin 2,000 pesos para sa inisyal na bayad sa APEC tanganing may balik ang supply nin kuryente sa saindang lugar. Kay Puat, ang mga membro mang grabe mabayad. Tunay man yan marisigurang kang gobyerno, bawal man yan na kuhaan yan sa pundo. Tinawang ko sila hanggang August 15 para makipag-negosar na kita or makabayad na kita. Nagparam na baga 70%, bayad ang tit. So balanse, spread it to 1 year. Okay. Ipatong na lang sa bill. Hindi naman madipisilan sa mga tao. Inot man kaining pinaliwanag ni Hazel Moralios kan BAPA, ang BAPA coordinator kan APEC na nagkaigwa naman in meeting ang mga opisyalis kan BAPA sa nasabing barangay kaibahan si Chief Operating Officer Apolinario Alvarez asin napagkasunduan na direkta ang APEC sa saindang linya alagad kay po na magbayad din 70% kan saindang utang. Sigon kay Moralios suminabot sa sobra sa 830,000 ang pagkakautang kan BAPA sa nasabing barangay. Lowens Barcena may dagdag na report. Saro na naman na construction worker ang binawi ang satiri kining buhay pagkatapos na madiscover ining nakabitay na sana sa Purukuno ka na Barangay Banyadero, Legazpi City. Basado sa police record ka Legazpi City Police, ang biktima na midbida na si Certain Jude Luna Ida Salya, 34 anyos, may agom. Construction worker na residente ka na sambitan ng lugar. Basado sa police record, na-discover na lang ining nakabitay na tuyong dahi ng ipagaunang bitan kung paano ini nangyari. At na-discover na sa mga kapamilya na araw kayo iso nangyari sa saindang mahal sa buhay. Wara man daw sindang nanatasyaran na komosyon bago ini mangyari sa saindang mahal sa buhay kung kaya ini idinaranasan na sa Purinarya Salvation para sa formal na disposisyon. Ang kapamilya ka na biktima nagtutubod na dainin foul play na nangyari kung kaya day na sila interesado na ipaserarom ini sa autopsy examination. Ang otoridad at Legazpi City Police nagpapagirumdom na daay magkomitir ng siring na bagay dahil ang tasusugsayin na habang may buhay, may pag-asa. Dagdag na Bareta, ako po, Sir Vico. Mga senior citizens sa Island Barangay sa 1st Distrito, Canalbay, nakatalaan na bakunahan ngunyan. Report kay Jomar Bien.
ang mga senior citizen hali sa mga islang barangay digdi sa First District ang konsentrasyon ngunyan kan pagbabakuna digdi sa First District kan Albay sa Banwaan kan Bakakay ngunyan aldaw nakatalaan na bakunahan ang mga senior citizen hali sa barangay Napao binisitahan na Busdak Mamanday Langaton Tambilago Pungko Asan Pablo Uson Buwang Kawayan Kagraray Kagbulakaw asin pigkubuhan ana sa inina sa isla kang Kagraray asin gibuhon ana pagbabakuna sa barangay Kabasan Covered Court sa syudad kan Tabaco ang 5 na barangay sa isla kan San Miguel ang konsentrasyon kan pagbabakuna digdi sa syudad tinda papadirigdihon sa Bicol University Tobacco College sungon na aga alas 8 sundo alas 10 para sinda mabakunahan na alaga di sa sabay naman kan Tabaco ang iba pang mga senior citizen hali sa barangay Kinale, Pawa, Ginubat, digdi sa mainland. Samantalang at yan na hapon ang second dose kan Sinovac iyuan na mga babakunahan man na digdi sa syudad kan Tabaco. Mientras tanto, iba man ang kaso sa Banwaan kan malinaw kung saan ang side ng konsentrasyon ngunyan, iyuan mga nasa upper barangays naka-schedule na bakunahan ngunyan aldaw sa Banwaan kan malinaw ang mga senior citizens ali sa Barangay Kubon, Bagatang, Kinarabasan, Bulang, Ugob, Asing, Barangay Suwa. Isasabay naman ninda ang tulupang barangay na harang nilang digdi sa sentro na Barangay Stansya, Labnig, Jaro, Asing, Awang. Yan ang report. So, Marbian, Committee on Infrastructure kan Sangguniang Bayan sa Daraga naghagad din tabang sa DBM para budgetan ang pagkapakarahay ng flood control sa Barangay Salvacion. Detalye kay Renz Luna. Tanganing mapakarayan na flood control digdi sa pagultanan kan Barangay Salvacion, Daragalbay, pasiring digdi sa may boundary kan Kamalig, Albay na kung saan na nag-request ang Committee on Infrastructure kan Sangguniang Bayan kan Daraga sa pahingirot ni Kagawad Bob Magalona na kung saan maabot sa 100 million pesos or 100 million pesos ang pinaghagad na budget para naman yan sa pag-ayos kan tinampo magin man kasabay naman ang pag-ayos in flood control sa naunambitan ng lugar. Ang naunambitan ng lugar digdi sa may Barangay Salvacion na kung saan iyo pirmian na biktima ng matinding pagbaha pa nagkakaigwan ng matinding pag-uran kaya sa ngunyan iyo man pinag-aanapan ng budget kan lokal na gobyerno tanganing maayos ang naunambitan ng area. Kaya sa ngunyan pinaghalat na sana pinaghalat na sana ang reply kan Department of Budget and Management tanganing kung kasuman mabudgetan tulos ano nambitan ng proyekto mapuunan asin tanganing tulos man maaksyonan ang problema kan mga tao sa ano nambitan ng lugar. Magdagdag na barata, Rans Lunat, Alas 6:24 oras po sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers
480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere.
Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang pigrekomendar po kan Okta Research Group na ang pagpapautob nin circuit breaker lockdown sa National Capital Region. Ini matapos hilingan o mahilingan giraray nin pagitaas kan kaso nin COVID-19 sa NCR kasabay kan patakot kang Delta variant. Sigon kay Dr. Guido David, ang lockdown na ini may kukonsiderar na anticipatory o preventive circuit na magayon ipautob sa masunod na 2 semana. Doon kay David, maipapareho sa sarong pakawat kung sain garong nakikipag-umbasan kita sa Delta variant para mapugulan ining maglakop. Mantang dai pa nababakunahan ang dakulang populasyon sa nasyon. Mas maray na magpautob ngunan in dakulang lockdown na makakapugol sa paglakop kan mas nakakaulakit na variant kan COVID-19. Dai pa napapanahon para magpautob sa giraray nin lockdown sa Metro Manila. Inang reaksyon ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa rekomendasyon kan Okta Research Group na magpautob nin 2 semanang lockdown bilang circuit breaking measures, anticipatory as in preventive measures, lalo na sa nakakamati giraray ngunya nin surge kan COVID-19 and Metro Manila as in nagkapirang lugar sa nasyon dara kan Delta variant. Doon kay Roque, dakol na eksperto ang nagtataon in advice sa IATF asin sa ngunyan day pa ini pigrekomendar. Sinabi ni Roque na pigbabalanse kan gobyerno ang generalmenteng sitwasyon dahil sa kamabutan kan mga ini. Ang total health care kung sain mantang pigsusunod kan gabos na mga health as in safety protocols na nakabukasan ekonomiya dahilan para mabawasan ang nagugutom. Katakod kay ni tiraban nindo ni Roque na pig-welcome nindang suicide
question kang Okta Research Group. Siniguro pa kay ni, naipapaotob ninda ang whole of the nation approach tanganing mabawasan ang ladokan mga nagugutom na familia. Pinunas kan Malacañang ang kahaditan kan publiko manungod sa salud ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini matapos nagaro mawaranin balanse ang presidente kan pasering ini sa podium kung sa ini itatawan sa iyang State of the Nation Address o SUNA. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na daing dapat na ikahadit sa salud kan presidente, sinabi niyang garong nadali na sana ang presidente kan siyang oranin balanse mantang naglalakaw. Tinawanin doon ni Roque na maski 76 anyos na ang presidente, wala ining maikukonsiderar na extraordinary problem sa iyang salud. Nagdistansya ang Palasyo Malacañang sa pag-imbelto kan Tokyo o kay Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz sa sarong matrix na nag-imbelto sa planong pagpapatalsik kay Presidente Rodrigo Duterte kan taon 2019. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nawara siyang pig sa sahot na maski anong klase ng destabilisasyon kontra kay Diaz kan taon 2019. Ilinawas kay ito ni dating Presidential Spokesperson Salvador Panelo na imbelto si Diaz asin Magdalo Group sa planong pagpapatalsik sa pwesto kay Presidente Duterte. Mientras tanto, sinabi ni Roque na nakamarka na sa kasaysayan ang pangalan ni Diaz mantang ang trayumpo kay ini na ginibo sa Tokyo Olympics. Saron na naman na dialysis center sa siyudad de Manila ang pinag-inauguraran para mapakinabangan kan mga namanuan. Ni pagkatapos ni pahiling ni Mayor Isko Moreno sa publiko ang operasyon kang dialysis center sa Santa Ana Hospital. Sigon sa alkalde, ang lokal na gobyerno may katuyuhan na mas talong mapakarhay ang medical facilities asin masimbagan ang pangangaipo kan mga tao may kinaraman sa padagos na pagdialysis asin padagos man na makontrol asin maipreparar ini. Asin may handa sa laban ng padagos kontra sa COVID-19. Ang bagong dialysis center igwanin 11 na tukawan, asin 6 na hemodialysis machines, an ECG machine, suction machine, HEPA filter, a cart with medication, digital wheelchair, weighing scale, asin bagong computers. Inipartikan o ginibo pagkatapos na 26 na pasyente ang inutnang nakapagserarom sa dialysis nintulong beses kada sarong simana. Dahilan kaya ni sinabi ni Mayor Isko na siyang pinag-asigurar na lokal na gobyerno magapadagos nin paghatod kan kalidad o dekalidad na medical service lalo na sa mga pasyente na nasa critical an kondisyon. Alas 6:36 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel.
Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, mag-Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Inaprogram kan Russian pagkakaigwan ng clinical trial sa bagi kan paghalo kang Sputnik V vaccine asin British vaccine na AstraZeneca. Sigon kay Russian Health Ministry sigon sa Russian Health Ministry na may 5 Russian clinics na makondukta din trials na pinagalauman na matatapos hangtod Marso 22. Pareho sa AstraZeneca, Oxford asin Sputnik V vaccine ang nagagamit ng 2 doses sarong initial shot asin and booster shots, pero may magkaibang viral vectors na 2 shots na gamit ang Sputnik V. Enot ng kinansilar kang Ethical Committee kan Health Ministry ang pag-aprobar kang proseso para sa clinical trials kan bulan nin Mayo. Baretang Sports. Mauli na po sa Pilipinas ang primerong Olympic gold medalist kang nasyon na si Hedelin Diaz asin tatawanan siya nin magarbong pagsabat kan Philippine Sports Commission. Ngunya na aldaw, mabiyahe si Diaz pabalik sa Pilipinas lunad sa Philippine Airlines matapos makuha ang gold medal. Gusto ni Diaz na makaiban sa iyang pamilya na dai niya nahiling nin sobra sa sarong taon. Ang Philippine Sports Commission nagkakaigwanin mga preparasyon para sa pagsabat kay Diaz susugman sa mga protocols na ipinapasunod kang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Sobra na po sa unmil na mas nakakaulakit na kumpara sa original na COVID-19 nagikan sa Wuhan, China. Ang bagong Delta variant nahiling kan mga eksperto na tinamaan ng Delta variant nagdaranin 1,260 na beses ng virus kumpara sa mga nainot na tinamaan in first wave kan pandemic. Base man sa pag-aadal kan na kung gurano kay taas ang infections, yun ni ang mas nakakaulakit asin paglangkaw kan tsansa nan sarong tawo ma ospital. Magigirumduman ang US nasa 83% sa bagong infections nahali sa Delta variant kan kung sain 97% sa mga ini ang may malala na kaso. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan kay News Manager Mar de la Cruz. Maringmar, good morning. Good morning, BP. Nagpagirumdum si Dr. Rabindra Abiyasing, WHO representative to the Philippines na ang Delta virus na makaskas makaulakit. Naglilimok-limok na sa dakol na komunidad sa Pilipinas. Kaya ang sinabi ng malilimitaran ang paglakop kan Delta variant sa paagi, ang paggamit ka mga pangontradigdi, arogan hand washing, pag-iwas sa mga nagorumul-umul na tawo, paggamit din mask as in physical distancing, tanganing mapakulpa, ang pag-ulakit. Sarong pagirumdum kan TCGB, DOH as in kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya as in komunidad sa COVID-19, ligtas ang bayaran. Business News. Nag-apilar ang nagkapirang negosyante, partikular na nagkapirang tagsarili ng salon as in restaurant, na isiparar na sana ang schedule ng pagserbisyo sa mga bakunado as in bako-bakunado kontra COVID-19. Alagad kinontra ini kan gobyerno dahil sa patakot kang Delta variant. Sigon tagsadiri kang Reyes Hair Cutter o sigon tagsadiri kang Reyes Hair Cutters na si Les Reyes gahabo ang mga staff kan mga salon na iyon bakunado na. O gabos na mga staff kan mga salon, iyon bakunado na. Sinabi niyang kay po na mabuhay ang mga tao, dapat may pagkaon, may livelihood, dapat kumaon mga tao. Sinabi ni Reyes na dai nagibuhanin bagi, siguradong dakulan magugutom.
Pabor man digdi ang Resto.Philippines tanganing magdakol ang customer. Pero mas gusto nindang isiparar ang lugar para sa mga bakunado. Asin bako kung saan mas dakulang kapasidad ang inireserba sa mga nabakunahan na. Pero kontradigdi si Trade Secretary Ramon Lopez na sinasabing tiba dakol ang magreklamo asin magkarilibong sa implementasyon. Para kay Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na dapat palapasura sana ang patakot kan Delta variant bago ibusol ang dagdag na kapasidad. Si Concepcion, saro sa mga nagbubusol kan separadong espasyo para sa mga bakunado, kaibahan na ang public buses. Sa 500 years of Christianity. Nakatalaan po na ibalyonin destino si Manila Auxiliary Bishop Broderick Pabilio. Masumer siya bilang Vicar Apostolic kang Vicariate kan Taytay sa Palawan. Sinabi ni Father Reynante Aguanta, ang Vicariate Administrator kan Taytay, na nakatalaan na gibuhon ang pag-instilar kay Bishop Pabilio sa Agosto 19 sa baginin banal na misa sa St. Joseph the Worker Cathedral sa Taytay alas 9 ninaga. Si Bishop Pabilio ang ikadawang obispo na inappoint ni Bishop o kaya ni Pope Francis na mamamayo sa Taytay matapos mag-resign sa pwesto si Bishop Edgardo Wanich dahil sa kamatayan. Si Pabilio nagserbing auxiliary bishop kan Manila noong taon 2006. Sa 500 years of Christianity. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Engineer Mustasa sa lado lokal, kay ba si Andy Espina. Iyan ang mga bareta sa GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog ka iyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para
makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gari malalabusan, garing eduda ka. Mga tugang, ang gusto sabihin tabi, nag-test flight na falan sa Bicol International Airport. Kaso, daling ko suppose ni Kong Joey Salceda, may nag-inform sa iya na taga-kaap na magte-test flight kaso hapon ito direct, kaso hapon, mga tugang dyan sa Bicol International Airport. Good news ini, makatugang ta. Although, nga nito, nagtuga baga si Presidente Rodrigo Duterte na siya mismo nag-inaugurate kaan kanggaro 2018 ito. 2017, after 2 years nga tapos ang airport, kan ma-interview tapos si Secretary Tugade, digdi sa duman sa programa Tangan Napot, pig-confirm kainin na magiging operational ngayang airport September. Kan dumigdi, kan nagdigdi siya, mga tugang, and then nagkaigwa ki Ororon. So, pinaka full operation da tabi, mga tugang, ngunya na December 2021. So, meaning po, from September to December, igwa na dyan ki mga nagtataga-landing, pero ang full operation da tabi is December 2021. O kaso hapon palan, nag-test flight, may luminanding mga tugang na eroplano, yan sa Bicol International Airport sa Alubo, Daraga, Albay. Di ko lang sigurado kung sisay po mga tugang ang mga sakay duman. Nasaro na jet
private jet, mga tugang ang naglanding kasuhapon sa Bicol International Airport. Very good. At siyempre, di po makakalanding mga tugang kung daiki iyan na mga facilities diyan po sa runway, di ba? May ilaw, etc. At angani po na may guide ang piloto kang eroplano. O di magayon na bareta iniya, ta may mga test flight na nangyayari mga tugang susog po sa pangako kang ni Secretary Tugade kan ma-interview ta mismo duman sa programa nga napot. Ngunyang pong 2021, mga tugang mabukas daw asin magiging operational ang Bicol International Airport. Matibay ito na cameraman ni Kong Joey nag-post duman sa kanya sa ano yan sa cellphone, hindi ko alam kung ano ito na ginamit duman na camera. Mga tugang suppost ni Congressman Joey Salceda. So pag touchdown, mga tugang kang eroplano dumantabi sa runway kan Bicol International Airport kasuhapon. Alat-alat, tagari ang pig-finalize ngunya na sana. So, terminal building. Mga terminal building. Hiling ko, so tower, okay na na ano yan, kan nakaagi kita dumang ka minaging alam. Mga terminal building na lang, ang pigta-testing. I mean, ang pigtatapos mo na iba pang opisina sa Bicol International Airport. Grabe, 13 years? 13 taon? Poon sa initial na termino ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, uminabot anum na, pero sige GMA, sabi yung tang anum na sana. Diba? Ta 6 years baga ang term kang Presidente, plus mga tugang si Presidente Noynoy Aquino, 6 plus 6, 12. 12. Diba? Plus ngunyan man na Presidente ay pangyayari. Halawig pala na di. Halawig pala ba kung natapos mga tugang ang Bicol International Airport. Anyway, doon takon magiging full operational manangga dyan mga tugang ngunyan na bago magtapos ang 2021. Salamat po sa pagantabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Pugi. Salamat po sa dumbagang tabay. Goodbye. Mabuhay. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng